Ko ngā manu kōrero. Ko ngā manu kōrero. Ngā manu kōrero. E takoto ana hau i tōku moena, e moe hurihuri nei taku moe mōrikarika. He matawawai anōku ki te whānau manu kōrero. Ka kotokoto mai nei nā manu o te wā nui ki taku tarina. E tama te moe nei, ka tira ko te moe, e ara ki runa hikoi a waiwai hi! Ko tā Tomokana tuka taurana, ko tā Piki tana ko Kairākau, ko tā Heke tana ko Kāeaea, ka eke ki Tauaki hi! Ki te ui mai koutou, nō hea rā tēnei tamaiti? Hohoro taku whakautu nō roto mai māua ko taku reo, nō roto o Te Urewera, nō reira hau hi! Tū ana au ki runga o Mauna Pāhatu, te kāinga o te ahi kua hikaia nei, kia mura roa ki roto i taku mauri tanata. Ka whakanōhia ahau ki runga atu te maunga roa, ko te paki aurani te rere nei, kia āhei taku mana ki te taona o ōku tīpuna, te whaikōrero! Ā, ko taku tīpuna kaua tērā Rua Kēnana Hēpetipa, i ārahitia ai kia tūtaki ki te taimana e noho mai rā i runga a Mauna Pōhatu. I oati ai e te rua, kia kore rawa te Pākehā e tae mai ki te raweke i te mana o taua taimana. Ko ngā Iharaira e raka ara, ko Hiona tērā ka tū. Ō, ko te Ronomaiwhitia o te Matua Tanata, te Kōti Ariki Rani Te Turki, hei whakatau i taku mauri ki tau aroaro Taranaki nui tonu. I kī ai, ka tūtaki te mahi tohu rāua ko te pono, ka kihi ki a rāua te tika me te ronomau. He tipu ake te pono i te whenua, he titiro iho te tika i te rangi. Taranaki nui tonu, ko te toru o Maehe ki a koe, ko kā tūau kua korikori ki a au. E rima tonu aku kaupapa pūmatua mō tāku i tohu ai. Tuatahi, ko nā whakakitena nui mō nā tamaiki whakatipu i roto i te Hāhi Rinatū, mō te tū ā tamariki. Tuarua, ko te toni a Kīngi Tāwhiao me nā kupu whakaari a te Matua Tanata. Tuatoru, te whakakitena a Te Rangiāniwaniwa Rangihaumate 40 tau o te Hui Ahurei. Tuawhā, te ao, te huri nei, i ēnei rā nei. Tuarima, kei te ahu pēhea tōku ao āpōpō. Wā ka tae waiwai tapu mai mātou nā uri o Hinepūkohurani ki tōu aroaro Taranaki nui tonu. Ka mīharo au ki te ataahua o te whenua, ki te mana o te moana, me te tapu o tō koutou tīpuna mauna. Ka aroha au ki ō tātou mate i mihia rā e koutou i te rā tuatahi. Ka hakū au ki te kaupapa i whakarauika mai ai tātou te manu kōrero. E koro mā, Pai Te Hurunui, Rāwhiti Ihaka, Tāturi Kara, koutou te mana me te mauri i tō tātou reo tuauriuri. Ki ngā mātana o te reo, koutou e nohonoho mai rā i roto i, i roto i te ahurewa tapu, ngā mihi nui. Ki aku hoa kōrero, kia kaha tātou katoa, ahakoa ko wai o tātou ka eke, ko tātou katoa tēnā me te, me te mana o tō tātou reo. Ka tau. Tae noa mai ki a mātou e tū atu nei, kei te uaua kē atu te noho i runga i te mata o te whenua i ēnei rā nei. Titiro ki te nui o te Māori, kua kāinga kore, e kī ana nā tatauranga ko te iwi Māori te iwi nui katoa kei roto i nā whare herehere. Titiro ki te nui o nā Māori, kei te kōhuru i nā pēpē. Titiro ki te nui o nā wahine Māori, kei te patupatu tonuhia e wā rātou tāne. Titiro ki te nui o te Māori, kei te kai taru kino. Kua tae mai te pī ki Aotearoa ki te whakawairani i te ranatahi Māori. He aha te ahunga whakamua mō mātou te reanga whakatipu? Ko tana kupu whakaari mō Ruātoki e pēnei ana, Ka ketekete tonu a Ruātoki tētahi ki tētahi, karekau a Ruātoki e whakaae kia ara kia kotahi he ranatira mō te iwi. Whakapono a Ruātoki, he ranatira tō tēnā hapu tō tēnā hapu. Koira i noho ai 12 nā marae, e rua nā kura, E whā nā kōhana reo, tokowhā nā kapa o tēnei whārua pakupaku noa rā. Ka waiho tērā ki reira. Tae mai ki te pito o nā tau 60 ka mata ki te tē taku koroua e Tarani Āniwaniwa Ranihau. Mēnā koroua taua wā, kei te waimate nā mōteatea, nā haka, te whakapapa me te reo o Tūhoe. I te tau 71 ka ara ko te hui ahurei a Tūhoe. Ko te rautaki whakaora i tō mātou Tūhoetana i hanaia mō te 40 tau. E mau ai nā tikana a Tūhoe, me whakauru aua mahi ki roto i te marautana kapa haka. Ko te wero, te karana, te peruperu, te rau rākau, te whaikōrero me te waiata tawhito. Ko te tikana o tērā, kia whai wā nā kapa me te iwi ki te whakanunu i te reana whakatipu hei whakakīkī i nā whāwhārua o nā koroua i roto i te 40 tau. O kua pāina taua 40 tau i rautakitia ai e Te Ranihau. I ēnei tau kua pahure, ka wānana a Tūhoe, he aha tāna a pākeke o ēnei rā nei, mā te reana whakatipu mō te 40 tau kei mua i a mātou. Kei te pai a te pūru, kua tuia kē tērā ki roto i ō mātou toto mai tōna tīmatana. Ko te mana me te hōhonutana o te hoko kura hei kawe i a tātou ki roto i te 40 tau. Nō tōku reana te marina nui kua roa mātou tuakana o mātou mātua ki te matapaki i taua 40 tau. He pēhea tōna āhua? Ka pēhea te āhua o tō mātou Tūhoetana i roto i te 40 tau? Ki te kore o mātou mātua e matapaki nā whakakitena nui mō mātou, ka ngaro tō mātou Tūhoetana. O, ko te ao o te rangi tenei te rere nei, tenei te tira hou tenei te whakaeke nei. Ko taku i atu ki a koutou, te iwi Māori, te iwi tōrangapū, me nā kaiārahi nā iwi. He aha te ahuna whakamua, te orana rānei, hei whai tana atu mā mātou te reana whakapiki. Nō reira, e hika mā, kei te poto te wā ki a mātou, ki te kore ēnei nawe e rohia mai e koutou, he kāinga mātou nā Pira, nā Naro, nā Tūheitia. Whakaaraarahia nā kura, kua whakahou kētia tēnei e te matua tanata i roto i a Pinepine te kura. Ō, ko te kura nui, ko te kura roa, ko te kura o Tūhoepō. Whakaaraarahia nā ranatira e tika ana ki te kawe i a tātou ki te toi huarewa o te ao. Pākeke mā, kei roto i ō koutou rinarina tō mātou ao. Kaua e tatari kia hē rā anō mātou e ora mai ai koutou. Kaua e huri tuarā ki te huna kei roto i te hē i tēnei rā. Totoro atu nō rinarina ki te kukume mai i a rātou kia kite rātou i te pai o te ao. E hoki anō ai ki te whakatau ki a Kīngi Tāwhiao, ki te kore he whakakitena, ka ngaro te iwi. I te wā o Kīngi Tāwhiao kua whakaara a Te Kooti Arikirangi Te Turuki i te Hāhi Rinatū. He nui nā whakakitena me nā kupu whakaari a te Matua Tanata. Ko te kupu nui katoa o te Matua Tanata, kaua rawa te hoko. Mai tērā wā ki tēnei, kei te tohe tonu te iwi Māori mō te mana motuhake o nā whenua Māori. Ka puta anō te kupu whakaari a te matua tanata e kī ana, Ka haramai tana tamaiti ki te huki i te umu tōroa, he tamaiti tērā nā tātou. E waru nā mauri i raua ia ki roto i te umu, i te hauhī. Te mauri atua, te mauri o te whakapono, te mauri o te tanata, te mauri o te whenua, te mauri o te whakaora i nā iwi kē, te mauri o te hōhonutana, te mauri o te ārai atu ki nā pakana, me te mauri o te whakahoki i nā iwi kē. Kua koati kē i a ia te orana tunutana mō te iwi, ka noho te iwi, ka pakana tonu, kia kore ai e tānoanoatia nā mauri. Ka raua e ia ki roto i te umu, ka whiu ki roto i te repo i Kōpuruki, ka waiho mō te wā roa kia tae mai tana tamaiti ki te huke i taua umu. Koira i kī ai ko te umu taora. E, karekau anō i tae mai taua tamaiti. Heoi, e te iwi, hei whakakapi aku kōrero i konei, ki. Kimihia te ara o te kotahitana, kumea mai ki konei, hei whakaaraara i nā whakakitena nui mō mātou. Kumea mai ki konei nā ranatira e tika ana ki te kawe i a tātou ki te tai huarewa te ao. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ko ngā.